2010. Na piću kod klošara Hamića. Radnja ove pjesme dešava se u prestižnom sarajevskom restoranu. Ljepši Jeleč nego Beč. Ulica Marka Marulića broj 5. Sva imena i likovi u pjesmi su stvarni. Vrijeme teško, recesija. Rijetko gdje se nešto pravi. Propadaju mnoge firme. Kod mnogih je ključ u bravi. Krenem tako s Grbavice preko mosta kraj kafića. Svaki drugi zjapi prazan. Samo gužva kod Hamića. Širim oči, ne vjerujem. Kontam frka neka tuča. Kad me s vrata zove gazda, Bujrum kaže, pita vruća. Šta ću, nemah, kud pa svratih. Mislim, može s nogu piće. Malo Morgan, čujem himzu, uđi, čućeš prave priče. Vidi koga vidim, otkud ovdje stari druže, sve je skupo, a ti trošiš kao da ti cvatu ruže. Srećam ovdje i to često, a posebno od jeseni. Fina raja, dobra klopa, za 3 marke komplet meni. Gledam ljude oko sebe, sa TV-a važne face, generali, policajci i šverceri sa pijace. O biznisu Komarica i Nino zbore, klošar grmi Jeleč pa Beč. Mečka vješto služi piće i ponavlja, sad će đuveč. Munib, Pirke i Lam se šute, Damir nešto Mišu pita, Vrabac psuje BH vladu i spominje druga Tita. Brigu brižnog brinu brige, svjetska kriza nikom sreća, ko kuzluk je na sve strane, od Jeleča sve do Beča. Sve muškarci, gdje su koke, gdje su zgodnije kelnerice, mudri Hamić mahnu rukom, kad uđoše 2 cice. Ni 5 ni 6 pravo gazdi, svaka uze duplo piće, otvoriše ženska srca te šarmantne ljepotice. Šta je, dečki i muškarčine, stidljivi ste, čemu trema, pocenera izvadite pa da vam se ne zadrijema. Nasta frka, bježanija, Ivo i Eso, kud god koji. Ko će platit što popiste, grmi Hamić, nismo svoji. Šta da radim, nije šala, skoči mi ja, jebeš ponos. Koji klinac vrati danas, prisjede mi piće na nos.